Molweni bahlali man. Ndinokwasela man. Nantsi ibhongo mesiyane man. Halo ndibambe yena naye ukhona. Nanku nomntanakhe. Yonke man. Man bahlali siyanazisa apha into yobana sizawuba ne-show. Izawube ilapha eholweni Soweto C nge-26 ndanicela ke bahlali 26 kaSeptemba. Ndanicela man, kaniphumeli ngobunintsi benu. Umntana omncinci ke noko ke siye simcingele sithi no yi-20 rand. And then ke umntu omdala sithi kuye 30 rand. Amacango ke phayana sawavula ke ngo-11, ningafiki ngo-6 ngo-7 nango-8 phaa kusasa. Lo-11 saqala uvula, iyaqala ishow. Inobangela ke into yobana mayiphele ishow iyoxhomeka kakuni. Mhlawumbi ngangu-24 hours asiyazi. Yaba bumnandi benu nobukho benu nothando lenu nokusincedisa nathi kule show uba sinayo ke. Enkosini ke sizabe siyekta nabhongo lifana. Yiso mntanam. Motha ke ta kuzabe kusinyika.